Bindin liɣisi ŋmani piɛlli zuɣu ni lahi doli ti varisi o daŋ nolɔɣu yɛn vali nɔŋa ka saɣa gari kɔbiga. Amaa ʒiri nahindila yɛlimaŋli ku fa zaashee. Bɔhigu ka n yɛn bɔhi zuŋɔ n-nyɛ ŋun yɛn labisi li ti ma, a mi ŋuni n-nyɛ m ma? Yɛla dɔniya zuŋɔ ka ti bilisi je, ka ya ka ti yɛn zaŋ ti sɔŋ. Amaa yɛlimaŋli yi beni, a ni nya ka bɔhigu kam labisigu lu kɔrigili. Ŋuni n-nyɛ m ma? N Duuma kpiɔŋlana, nyini ka ti suhiri dunia ŋɔ, a ko ka ti jɛmda. Zom ti nambɔɣu, baŋsim ti ti laamba. Ka m bɔhi koligu ya ka so dini ka ti yɛn doli? Ka dɔɣim maa yi polo. Naɣiyaa ku kpuɣila napɔŋ n-yi dundɔŋ maa puuni. Na n-chaŋ ti bo doo, a yɛn dɔɣi a yɛn dɔɣi bidibiga. Man kahigirimi. Yulima wumpini. Sinii tulli m-bɔŋɔ ka ti yɛn yuli. Man mi ka bia biɛhindila o ba, amaa ka ni o ma. Wumpini n-daa be paɣ so sani m mini ni o ma, amaa paɣ ŋɔ kalinsi ni ka o daa ti tɔɣisi kahigu wumpini n-yɛl o o ni daa deeg o yinyaa sani shɛm. Tɔ a mi o ma n-daa nyɛ yinyaa ŋɔ bee? Ka wula ka di daa kana ka wumpini ti be yinyaa ŋɔ sani? Yɛtɔɣa ŋɔ daa chɛ ka wumpini leela zandoli ka chandi, bagbani mi ka labiga. Amaa Salimani n-daa ti nyɛ wumpini hal ka puli ti kpe o min o sunsuuni. M ma paɣ kpɛm ŋɔ bia Mista Ibu mi gba yi gɔri n-yɔɣu kuna nti ŋme n-kari wumpini domin o ni pa bɛ ma bia la zuɣu. Ka Salimani ni daa ti zaŋ o ti puu ŋɔ, ya ka o kpalim. Ka wahala ŋɔ ni be shɛm ŋɔ, ka wumpini yi wali n-nyɛ Salimani. A tɛhiri ni wula ka Salimani laamba gba yɛn niŋ? Domin Salimani laamba gba daa zami ni o ku kpuɣi nandana domin bɛ ni nyɛ arizichinim maa zuɣu. Chɛ ka m mini a zaa daa yuli sinii ŋɔ, ŋuni n-nyɛ m ma? A ni zaŋdi shɛba na maa, n suhu bi gbaai ba. N suhu ni gbaai so n-kana ti bɔhi yɛla ka a ka o. Salima ni yɛli ma lala, nyin bi nya n chaŋ ti zaŋ so na ŋun ka ba ka ka ma ka ka so boola ni bia ka a ti yɛn chaŋ ti kpuɣi na nti zaŋ niŋ ma n yiŋa. Mali dɛdɛ bala maa, ŋuni ŋun ka so, ka Naawuni mi niŋ ma yiko lana, nyini n-chɛ ka o nya so, ka man ni diri tabili ka saɣi ti ni ni lib o ba, ka lib o ma. Salima. N ʒila wikit na. Bobo, Naawuni niŋ ma wikit ka n ʒina. A ni nyɛ sinii ŋɔ a mi bin kɔhiri sinii shitɔɣu kam tiŋkpansi la guhim bɛ ya dahidali. Di zaɣ bɔbili maa be nyɔhi ni baaba shitɔɣu ni Jaara Zama Production Ababu ni Nasara Production Tamale bolli paagi kurili gate tuui shee ŋɔ. Sinii maa ka ti boli ŋuni n-nyɛ m ma. M bi mi la ni yi shɛli na, palli nti baŋ n kundi shee. N di mi la ni yi shɛli na, man na m-baŋ ni kuni shɛli.